Isu nga digitoy nga kas kay papanan itin tayo panagsoksokimat karigiti nagkakaunag kay panan nigitoy asa sao iti Dios. Amabasa ito muna Pedro 2 iti 21. Ta may paay iti daytoy nawis kayo. Isu kadigito kapsat nawis tayo. Gapo kadigitoy asorsorat ta ni Kristo nagsagaba met gapo kada kayo. So digiti kapsat ibagbagana nga nagsagaba digitoy sasao ngayon na nyad adalidi kadagitoy akay papanan nigitoy asorsorat gapo kada kayo anang ibati kada kayo iti ulidanan. So digiti kapsat ibagbagana nga ulidanan gapo ti kinasayaat ngayon tayo aramiden tapno surutin tayo kadagiti addang na. Anya ti addang na digitoy kakapsat ti addang na haan nga gapo iti sakalaeng nga panagaddang no diket kadagitoy bayatin tayo panagbasbasa kadagiti akay papanan na iso ipagna tayo gapo ti sao kadagiti panpanunot tayo metlaeng ti kayat na asawen. So digiti kakapsat ti nagkakauneg nga ibagbagana din tayo awaten iti kababagas digitoy asasao. Iti pamaneknek amabasa ito muna Pedro 2 iti 23. Isu nga idi nagsagaba saan asimungbat iti dakes. Isu nga idi sinagsagaba na digitoy na po nga si Kristo haan asimungbat iti dakes no diket nasayaat iti panagsauna. Kasta kumamot kakabsat na mangisuro tayo umuna nga panunutin tayo ken utuben tayo kadagiti na tayo gapo iti sao digita. Tadigiti daddo makabsat uen agpayso mangisorsoro da ngem managsao da iti dakes. Isu dayta ti annadan kakabsat iti napudno nagpamati haan kuma ngagsao ti dakes. Idi nagsagaba na po nga Kristo saan as simungbat iti dakes no diket nagtalek iti dayjay mangukom asilinteg. Iti mangukom asilinteg isu iti Dios digita ti kayat na nga ipasimudaag iti tunggal tao. Ta isu iti mangukom iti Dios. Tania po nga Kristo umaylaeng nga ikuyog na tayo kas kunaan iti sorsorat ta iti Dios isu iti mangted iti tunggal tao nenya iti may salakan. So digita iti mabasa iti muna Pedro 2 iti 22. Isu saan anagaramid iti basol. So digita ti pamaneknek nga nagaramid na po nga Kristo iti basol ket awan iti nasarakan nga lilaw iti ngiwat na. So di kita kapsat ti pamaneknek nga ibagbagana. Pain may ngarod iti manangisalakan nga iso niya po nga Kristo manangisalakan gapo kadagiti asorsorat ngayon tayo aramiden. Tay may ngarod iso na tilukot iti pagbasaan. So di kita. Iti mabasa iti Matthew 11 iti 19. Imay iti anak iti tao amangan ken uminom ken kadakwada adtoy iti maysa a tao aman nangan ken mananginom iti arak pagayam kadagiti agsisingir iti buwis. So digito kapsat ti bagbagana nga managsingir ti buwis ken kadagiti managbasol ngem kadagiti kinasirib mapaneknekan gapo kadagiti gapuanan. So dito kapsat ka mapaneknekan gapo iti gapuanan iti tunggal tao. So di kita. Isu nga panunutin nyo kapsat amirisin nyo digitoy. At agyaman nakakapsat digitoy as sinagsagaba digiti napudno anagdayaw iti Dios kinapo nga Kristo aman ang isalakan
iti so amin nga agaramid iti kinaimbag. Gapu iti pamati kakabsat digitoy agpamati tayo asipupudno iti Dios. Tadi kita kabsat no gapu lang iti religion hantay nga may salakan nga kuna manen gapu ti religion no diket gapu iti pamati ken kadagiti aramid so di kita abuyogen iti panagsaw tayo anasayaat. Ket agyaman nakakabsat ket agyaman na amut kinapong nga Jesu-Kristo ken kadagiti propeta idi ken dagiti adalan kinapong Jesu-Kristo ken iti Dios Ama nakabalin iti so amin. Amen.